Kiri ndiunga ya Rais Ruto, atongeria kathumba ba kisiasa ni bamwirire ati akoona mukondo jwele ya kwathana ya rais wa Kenya. Amwe nabo, mutaalamu wa kisiasa Professor Kitila Naituli natariritie atongeria baka ba murongo wacia, bakiuga miario ni ikwonekana indi ikita nkulani na ura ground ikari ndene ya kaunti ya Meru. Na indi kiuria kiria kinene ni atiri, Meru iri murengone jwiku, ni one term kana ni two term? Mwandiki wetu wa nteto Raymond Mwenda na ukwamila nteto ii na ritho ria ndene. Kaita karaja, abunge ba Meru ibethite bakibuka bakiuga ibomwata mbaru Rais Ruto na munini wawe Kithure Kindiki na witithia na mbere rwimbo rwa two term. Wakati ule tumepata mtoto wetu Kithure Kindiki kama naibu wa rais, tunaambiwa one term. Aibu. Si tuko two term. Kiri kiatho kia ucokia nkatho kia Ambassador Julius Bijiwe, atongoria ba Meru ibaugire ibomwata mbaru Rais Ruto na munini wawe Kithure Kindiki kenda wigwatira miradi ya witi na mbere. Tunamshukuru Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na deputy wake Kithure Kindiki sababu ya kutupatia kijana mmoja wa hapa Meru kutuwakilisha kule nje. Aliongete Meru ntuku ya kiumia ki kiatho kia ukungwira miaka 60 ya cukuru ya nthaka ya Buriru ri, Rais Ruto nabaire akari ba Meru mawira ni nkabo ya withire bwawe. Ni kama tumejenga State Lodge mahali pengine, si tujenge ya hapa? Rais Ruto naugire thirikari yawe ni ikite bilioni 8 cia waka barabara na bilioni 7 cia waka ndaraca ya Nithi. Tumeweka pesa bilioni 8 ya barabara na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge, kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena. Rais Ruto naugire thoko ya Karomone ikethira imwe ya mathoko ya manene ya nthigurune. Itakuwa soko kubwa sana katika, kati ya masoko kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi tumeanza. Akiariria macibitari, Rais Ruto naugire thirikari yawe ni ikite bilioni 1 ya waka cibitari ya Meru level 5 umiithia mwanka level 6, akiuga ikethira ikithira rungu rwa mieri 6, atikuulanirwa ni cibitari ya Nyambene level 4, iria augire na ikite milioni 100 ria umiukiria. Shilingi bilioni 1 kujenga hospitali yenu ya Meru level 6. Inaendelea saa hizi. Na hiyo hospitali tutamaliza by December. Na tutaweka equipment. Na hamutasafiri tena Kenyatta ama kwenda mahali ingine, mambo yenu mtamalizia hapa Meru. Hospitali ya Nyambene inajengwa saa hizi. Nimeweka hapo shilingi milioni 100 kujenga hiyo hospitali. Bakiaria nabo akari ba Kangeta, ibonekere kumwata mbaru Rais Ruto, bakiuga natiite mawira ni kathumba, na kuuga yarataririe ya miraa, bena wira ni acokera mweri juu, akethira akiariria. President eyite, itu expect maendeleo, na neeyire atwaa maendeleo jamaingi sana, atwaa irasi, aurira, aya na admin, Bureru ri, aya na irasi, aya na mbasi, na kinya mantu jaria jonthe ataetere nontu neeyite na next month ya miraa na mirandi iria mingi, ingwitikia akiya raundi iu ingi, akeya na tukaumba gutwika tukithithirua yo. Bakiaria akari ba nteere cia Tiania, ibamenereire waki bwa State Lodge, bakiuga iti na utethio ki mukari, bakiuga mawirane ya Ruto utio yakinyanailua. Kuna maana gani utwakira State Lodge ya 154 billion, lakini urami utwakira Nithi Bridge ya 7 billion? Itukura, Mister Rais, kuna maana waka State Lodge, mukachomera atina rui? Why are you destroying our ecosystem? Akiaria mutaalamu wa wathani na utongoria Professor Gitile Naituli, naugite atongoria ba Meru kaba umukacia Rais Ruto ena ugwati mbaru Meru, kuringana na Ituli, ona kinya Rais Ruto nakumenya ati ena ugwati mbaru wa Meru. Kinya munene wengwa no mwanka kethira airi ni antu aba intelligence, National Intelligence Service, Meru itinue nontu kithaa naraichi Meru inue akiya Jumamosi, Saturday. Ikenda ariria antu nau nambi nambi, lakini nukona areire Jumapili ina control the environment. Kiuria kiria kirio ni ri, nkoro ya Meru iri ki two term kana ni one term? Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Iko mtu atapiga kura nje? Wameru hoye! Wameru hoye! Raymond Mwenda, Nteto cia Weru.